Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Nubaligi ti tarigagay mo, aggaget ken agdiskarte ka. Tapno sigurado amagunod mo ti arapaap mo. Tampok dito'y drama tayo. Kastalatibyan! Ako galit na. Pabalik-balik ako singil utang, kayo tago-tago ah. Wala nga si Mrs. May pinuntahan. Wala na kayo bayad na karaan. Ngayon wala na naman. Ay, sa susunod na lang. Hindi, ubos na pasensya ko, ako galit. Ay, pumanaw kakit din. Tarikap kung dito ruangan. Ay, nagpulit-lakit din dahi tayo ang Bombay. Lakay, pimanaw ka din nagsisingir. Ay na, saan ka pa arumwar dita? Naktanganak nga raw doon naglamlamang dito yung cabinet. At dapay umay agsingir. Ha? Saan pa niya may di Taiwanese? Ay na. Daytan, sumunga doon. Aglamang kakit din. Saan ka natagari? Una yan, nagrigat lakit din ti aglamang di taunag ti cabinet. Nagpudot lang nga raw doon. Nagadupay ti lamok di taunag. O niya ngay, pimanawan di Taiwanese. Ay, in-English ko ah. Tas saan mo't pumanaw? Ay, amumot gayam ti ag-Ingles lakay. Ay, at damat ulasak nga English ko ah. Iaramidan nakman nga raw di ti paglamangak. No kasta nga daw may agsinger. Makar-aramid. Pagsado tamot ngamin amin. Imbag ko man o si kati aglamang. Na, nakit maganap mo ah. Naglaing kantumat ngamin nga umutang. Naa, nagsao ka? Kaslasan ka nagnumar kadag iti inututang ko? Si kanto, pa'y ti kaadwan tinagastos na. Katno si katika na yun nga ag-online shopping. Kas kada ag-milk tea. Saan to pa'y nga agsarsar ng dagiti agsangpet nga order mo? Kita day tang in-order mo? Kortina dayta. Oh, kasapulan day ta kortina. Kasapulan adag itatawa. Hindi pa niya imbagakan ka tarimaanam din na matintin nagatawa. Ialeng-aleng mo mo. Nora! Ay sus, Na. lakay, ninanabibing dayta. Ay, umayak man nagsinger! Ay, manudya utang mo kan kuha na aya. Adat sa pa'y 10,000. Ay na, ingkaglumangan, darasam! Darasam! Nay, si kamad gayam, nanabibing. Word. Ayan ni Nora. Ay, adda na panan na. Ay, sunsamot dyan nakita ka nakatakder di tatawa yaw. Ha? Ay, isan. Awan dito'y balay. Ay, nalabaga mo't dyan buok anakitak. Saan ka day? Anagpakulay iti buok ni bakit mo iti nalabaga? Saan nga rod ani Nora dayjay? Ay, makaungataksan! Nagrigat kayo asingiran. Awan pa nga rod pagbayad may. Agsubli-subli ak nga agsinger? Ayan ni bakit mo? Takasaritak man. Awan nga raw. Ay, agdaruma ka no kastalang. Agdarom kayo lang ah. Ha? Awan nga rod pagbayad may. Mapilit da kami aya. Ano amukla ko maakas takatiwad kayong agbayad? Saan kay ko maapinapautangan? Ay, marurudak iti kastangaw galiyaw! Ay na. Daytoy ati sidan. Lechon kawali ko naman. Inayadam mo't agag sida. Ala ka lang ala. Ibat siya mo't adag iti ubeng. Mabisinak nga raw. Inutang ko lang dayta. Inutang mo manan? Kat, pangalak ko mga iti paggatang ko. Di ka mo't lagbiro ka iti trabaho. Ay na. Kunakmatkan ka. Nga intun bigatak to. Nagbirok iti trabaho. Bigat ka la, bigat. Saan ang maibus ti bigat mo? Intun bigat at talagan. Promise. Ni. Ne. Ano dyan tataunan ti aso? Mare! Ne. Mare! At dapat padaan na katao. Ang... Saan mo't nga iso ti imay? Ne, si kamot mare. Ibaunak nila kay ko. Ta damagag ka no agpakabit kayo iti internet. Ah,
Isunti trabaho na ita. Wan pare, nasurukan ang makabulan nga iso ti sideline na. Kita man lang dayta. At dala nga rudan trabaho na. At dapay sideline na. Ay, wan pare, no saan nga karpintero, ag-install iti internet ti aramiden na. Uy, nadiskarte ah. Kasapulan na pare, tanay, agpakulehiyo kami. O sige nga rod mare. Pakibagam tulangan, taumay na i-install ti internet. Wan pare, amok nga minakasapulan nyo ti internet, ta mausar dagiti estudyante no ag-research da. Ibagak tulatan kanila kay ikaw. Manya ngay maray, mayatan to internet yaw. Uwan to sa awa kayon nga internet. Wan nga rod, jak mo't amo ang nagpa-install gayam nila kay ko iti internet kanila kay mo. Uray siyak ba't amaray, saan kumot nga mo? Imbaon naklaag nila kay ikaw. Imbag man tado ti trabaho na. Diskarte laang maray, tanay, nagado ababayadan. Kasta kumamot nila kay ko. Apay, awan pa'y trabaho na. Awan pa'y nga rod. Kunak man no padasan na asumrek iti construction. Ay na, may salaang aldaw na ijay. Saan na kano ang maanusan ti pudot? Kasta talaga maray, anos laang Nagadumot a reklamo na. Kesyo nagtapok, kesyo, jaka mo. Nadagsan ti trabaho na, kano niya pa'y dita. Adaya mo nalaka at trabaho ita panawan. Amin at trabaho narigat. Anos laang ti kasapulan maray. Ay, jak mo kanila kay ko, mare. Iyarig ko lang nga iti pagsasao ako na. No ti balig iti tarigagay mo, aggagat ken agdiskarti ka. Tapno sigurado amagunod mo ti arapaap mo. Apay aban ni kasam dayta connection ti internet. Manaw, ti pinagbayad mo iti dayta. Nalakalaang. Kasapulan dagiti anak ta ti internet. Aha, jak lamamati. Ay, dawat iti paglugda. Nakangingina. Padasak man ti ag internet. Aglisi ka dita, tanay. Medyo kumapsaw no nakaharang ka dita. Nora! Oy! Nora! Wait lang! Ay na, saan nakalakwan? Tada pa inalak ahway tining lotion kan ka. Ay na, karni ti baboy kaya tilakok ita? Nagadumot ngay laklako mo. Talaga ang negosyante ka. Ay na, kastala ti biyag agdiskarte ka. Oy, girl! Gumatang ka na. Awan kwarta kita. Anyang awan? Pa-melty-melty kan tupay, Iso nga ron ti paboritok daytoy. Agalakan, utang daytoy. Ay, utang? Flang! Sige na! Agalakan ta ilistak tinagan mo. Ay, uwan man nga ron. Tawan si daon mi ita. Agpilikan. Ay, panagluluto man na. Nagmayatan ti biyag mo? Nakailad ka nga ag cellphone? Ay, simangpot ka ba kay? Bumangon ka! Bumangon ka dita! Di naksipatan na. Sumot lagayam, nagpakabit ka iti internet, tapno ada pag internet mo ag malmalam. Ay na, bakit? Agin ni na nakaklaan. Ay, awan karbangam nga ginana, tawan inararamid mo. Ala, bumangon ka dita, tatulungan nak ngaglutaw. Oh my God! Oh my God! Di nagguyudan matinagak dito tugaw. Ay, nabsugak Kat, anya ti aramidam ita, analpas ka anangan. Ay, kat. Agpalpa damahagampay lang. Agtugaw ka manan, ngagmalmalam nga ag cellphone. Awan mo't sa bali amaramid. Naskan nga rod, amaamuam daytoy. Anya dayta? Maudin daytoy abagas tayo, naibusan. Naglakalaang ti solusyon na dayta. Mapan ka umutang.
Awan nga rudan ti mayat nga agpautang kada tayo. Taadon dagiti utang tayo kadagiti no sadino man dita akantina dito'y lugar tayo. Ay na, problema aya dayta. No umay daag singer. Aglemang ka na. Nalaing kamot nga aglemang. Bombay, kaskada Taiwanese. May lemang ang tupay. Dahil tanto lagi din agkan kantinan. Umay naktumanan singeran di bakit ang nakautanga. Naglawa day ta kabinet apag lemang bakit. Relax ka laeng. Tasyak ti makaam mo ang mangilemengken ka. Ay, nana, adama-damaga kada kayo. Anya dayta. Diyak mo't makitkita ni Nora. Nabiyag pa'y ka di day aparswa. Ay, di mo makit-kita. Ay, ada ka di mo't utang na ka. Ay naada, di whitening lotion, kukod, kan ulo ti baboy. Ay, iso adi mo makit-kita. Tailem-lem mga nakan. Anya! Ay, kasta talaga day di a babae. No adda utang na, saan nga agparparag? Ay! Sana mabalin kanyak ti kasi nga style. Ay, sakto pay. Agsubli-subli ak amang singir kan kuana, ija balayda. Ang amawan. May samot day di lakay na. Tailem-lemeng na ni bakit na. Ay! Inaksugudan iti balayda. Sige, ibagam no makasingir ka. Tainak mo't agsingir. Wow! Nora! Amok nga da ka dita balayo! Rumwar ka! Bayadam ti utang mo! Hoy! Nora! Awan ni Nora. Anyang awan nga sasawem? Amok! Ada dita ni Nora! Iruan mo, tagsarita kami! Awan nga road. Apay nga ipapilit mo yan. Ay, di mo ipilit na nakita mi tipod na kinataonan! Anyamot tanti sasawam. Anay ko. Anay ko. Nagsakit ti danog mo. Dahil tatipod na kinatao. Anya. Kaya't mo, bay? Ay, saan? Lalaki kam kayam. Gusto mo na. Nora! Nora, bakit? Rumwar ka ditan. Tanay. Patayin na kung dito nakautangam. Ay, sumuko akon! Sumuko akon! Kunakon kat nga glamlamang kala dita. Ala, agbayad kan! Heh, pumigsama ng tidanog ko! Ay, mababain akong kapoy tinapasamak. Bakal pag-iistoryahan na tayo dito entero ang barangay. Aggunay kamot nga minen Anya gunay ti kayat mo ya. Agbirok kay ti trabaho. Anya nga ta, no ang negosyo talangan. Dumiskarte ta, bakal. Idi pay nga ibagbagak day taken ka. Rugyan tan. Tapno makabayad ta kadagiti utang ta. Katwa na. Oh, anya nga road ang negosyo ti kayat mo. Da kayo matgaya mga agasawa at ibagbagadang aglaklako iti sida dito'y igit ti kalsada pare. Wan maray. Dahito yan ti trabaho kita. Ado nga minti mangibagbaga, naimas ken nalakadagiti lako yo asidaan. Iso nga umayak gumatang tapadasag. Ay kat, wan maray. Kano customer mo kano dagiti kaopisina nila kay ko. Aya. At umat ngaminan dagiti customer may. Paray, nalaing kamat at dumiskarte itan. Ay na maray. Natulad ko iti asawam. Mayat day ta pare. Kastala ti biyag. Kasapulan ti kinaanos, kinagagat, kinalaing nga agdiskarte. Tapno agbyag tayo. Itan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao ako nana. Nubaligi, ti tarigagay mo. Aggaget, ken agdiskarte ka. Tapno sigurado, amagunod mo, ti arapaap mo. Tampok dito'y drama tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika, ken computer recording technician
Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. PMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.